Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja ekkán beca beci kúcir video loiyóre onorár muúntu aigiyói goi. Hás gorí fottí zone video share goríba, like, comment goríba, ar fúni baade ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba buli acá gorír. Tóile añárar uggúa bái aijja tarík óiye de 23 tarík, 12 mac, 2024, añárar uggúa báiye zibá Amerikar Chicago modde Mistor Husen asé, Husen Arkani asé, ibár torfóttun ziyán niki kemp, Unsipara kemp hoó de yíanor modde hodún íngilla komiti ókkolore ar íngilla yut ókkolore gonzi ógora diyé. Ar íbar torfóttun beca beci íngilla gonzi kempor bútore oinno oinno kessú sis bis ókkol íngilla gorib gondar hañsé foóñsai de yíanolla buli óre Ruáingga maa bóinain de íngilla añárar RRR TV niusor modde hóbor zanaiyé. Aró íngilla beca beci añárar ziín niki yut báiyain asé, tará gonzi gín gaddi beca beci cúkuriya adai gorédde, ar beca beci kúci óiye, ar beca beci ehón tará beca beci kúci hoibór moton nái, ar beca beci íngilla añárattún ítara aró hoódde añáráre, hoódde Husen Arkani hoódde ibá e manúice ye íngilla modot gorér, muúmikká íngilla modot goríbolla buli añára íballa buli óre beca beci duar aros foóñsai buli hoiyóre íngilla añáráre hóbor zanaiyé. Aró ítarar torfóttun beca beci kúci óiye Arkan Rohingya National Public ítara ar uggúa Mong Jaber ítarar torfóttun íngilla YFS refugee kempor modde beca beci modot gorónor zoriya íngilla manúic ókkole beca beci Husen Arkani hoódde íbare beca beci support gorédde yíanolla buli kessú maincé íbar hañsé beca beci hóraf negative voice clip ókkol foóñsai de íngilla añárar hañsé diyé. Ar íngilla ze zingilla hobó goi buli hoiyóre íngilla refugee maa bóinain ehón tin barat gorí dui barat foijjonto zibá niki Husen Arkani asé ibáre furafur support gorédde yíanolla buli óre muúmikká bái ibá yar age zai fare fán, íngilla koumor ham gorí fare fán, koumolla buli óre íngilla muúmikká modot ógora gorí fare fán, íngilla onoráttun cúzuk diya foribó, ar íngilla íbar loi óre mili óre honókkan mocara goríbolla onorá furafur zodi bála ham goródde óigile manúic uggúa bála ham goré de íbare furafur koumor maincé support goré, ar zetará niki hóraf ham goré, zetará niki manúic ókkol mari féler, dóri féler, loizar goi bisi féler, ar ínottú basi táikke de, ar íbar nizor ottór fucá hóros gorí baade Rohingya refugee Arkanor bútore Báicon Sórot óite dók kempor bútore óite beca beci refugee kempor modde modot gorédde yíanolla buli kempor manúic ókkole beca beci kúci zahér goijjé. Ar íballa buli óre hoibór moton nái de yían ekkán beca beci añárálla god side óiye buli hoiyóre beca beci añára íballa dua gorí, ar beca beci íbare cúkuriya gan adai gorí, ar íngilla beca beci íbaye kempor modde gonzi gín di baade, ar íngilla logu degór gonzi gínor modde íngilla bái íbaye íngilla fottí zagar modde íngilla dhoóñr dhoóñr alem olem modarásar modde yó beca beci modot gorónor zoriya taráre beca beci ibáre support gorédde yíanolla buli muúmikká añárar torfóttun ibár fúañti hás gorí zoónnan beca beci biyóttor buli hoiyóre ibár torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Beca beci kúci laiggé aijja, beca beci ibáye modot goijjé de yíanolla buli óre añárar torfóttun eén ekkán beca beci welcome. Ar beggúne añárar video soó de yíanolla buli óre beca beci cúkuriya, añárar video saá de manúic ókkolore añárar torfóttun beca beci welcome. Ar ubbár kiyólla buli hoilé Husen Arkani hoódde ibá bái ibáye hongí. Ji macáb, tóile ibáye de asé zibáye gonzi diyé, íbar nam óiye de Husen Arkani, Arkan Rohingya National Public. Tóile ibáye de asé íngilla kempor modde modot goré, beca beci Rohingya mozolumore, íngilla sugór fanire ar íngilla geramottú beca beci modot ógora goré de íngilla uggúa manúic. Tóile onorálla gonzi gín de asé añárar bái ibáye, onorá uggúa edinna íbar nam dóriyóre uggúa zibá niki uggúa tarana boijjila. Tóile íbaye de asé yíanor hárone onorá beggúnore íbaye cúkuriya gan adai goijjé de yíanolla. Ar onorálla e gonzi gín foóñsaiye íbar hár torfóttu 100 gonzi íngilla. Ar onorá beca beci onoráttu e gonzi gín faiyóre keén laiggé de? Ji, zibáye diyé íba táke de Amerika, Chicago modde, íbar nam Husen Arkani, ibáye de asé íngilla kempor modde yó beca beci modot goré, ar íngilla zar uggúa asé Mong Jaber, ítara beca beci ódde geramor modde yó hás goré, ar Bormar modde yó bóle hás goré. Toi beca beci Rohingya maa bóinaindóre hái no fare de ítarare beca beci modot ógora goré, beca beci ekká dua goríba diri ze ítaralla yó. Añárar zibá niki Husen Arkani asé, ibálla onorá ekká hámic kom dua goríba diri ze. Onoráttu kúci laiggé né ze? Ji, hás gorí e maccá fai gonzi diniya aró asé manúic ehón, edún no aiyé, aró beca beci asé manúic ókkol. Toi beca beci cúkuriya, onor beca, ítara beca beci nam gorér, kúci óiye, macállah. Toi beggún óilde añárar báiyain ódde, beggún añárar Rohingya bái boinain ódde musolman. Tóile zasé aijja onorállai beca beci dua gorí, gonzi gín faiyóre añárar báiyain de beca beci onorállai dua gorér. Iín óilde beggín añárar youth báiyain ókkol beca beci koumor fikir sikir goré de iínor babute báiyain iínoré añárar torfóttun e gonzi gín báiyor torfóttun diya giyé. Toi añárar zingilla Rohingya koumor hókot zingilla ham gorér, ingilla báiyaindóllai ingilla modot gorér, ar ingilla beca beci soil, fat, gonzi, ar ingilla beca mosóit modorasa beca beci beye sódka gorá ókkol dam gorér de yíanollai beca beci añárar Rohingya youthor báiyainde beca beci dua gorér incáallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onoráttu gom lage. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja asé 22 tarík, 12 mac, 2024. Añárar uggúa bái zibá Amerikan táke Cicakun mazé, zibár nam niki Huson Arkani. Tóile ibá zasé kissú youth ókkolóre ar ingilla murubbi komiti ókkolóre ar ingilla kissú báiyaindóre gonzi ókkol modot goijjé. Ar bái ibá zasé beca beci kemor bútore modot goré. Ar onorá ekka beca beci añárar bái zibá asé ibálla ekka dua goríba diri ze. Tóile incáallah mumkin ingilla onorállai kissú dit fare, aró ingilla onorállai bout kissú ait fare. Tóile añárar bái ibár nam óilde Huson Arkani, ibá zasé ingilla zaga ba zaga ingilla beca beci modot gorá goré. Ar ingilla onorállai añárar hátor mazé ziín niki gonzi ókkol foóñsaiye, ar ín onorá te zasé faiyó no ze buzí. Ji. Tóile beca beci cúkuriya, yar age ibálla uggúa añára uggúa zasé music ibá beca beci kúci óiye, ibá music ó fúniyoré bái ibá zasé añáre hodún onorállai gonzi diyé. Tóile gonzi gín onorá áte áte beggúne buzí faiyó né? Tóile onoráttu gonzi gín faiyóre keén laiggé de? Ji, añárar bái ibá táke de Amerika, Cicakun mazé táke, bái ibáye beca beci modot gorá goré, kemor bútore ók, Arkanor bútore, geramor moto, ibá beca beci modot gorá goré de, ére bútore uggúa Allar bonda. Tóile ibár nam óilde Huson Arkani, añárar bái zibáye niki nizor koumoré, mozolumoré ingilla modot gorá goré de, ére bútore bái ibáye beca beci añárar Rohingyar bútore ibá uggúa dhoóñr uggúa beca beci mani educate uggúa mani foñyaci, mani elomdar. Tóile ibáye zasé koumor báfa sinta goré de, ére kissú añárar Bangladecor ar Arkanor oinno oinno other country decor maincór loiyó beca beci taalukot goré. Ar ingilla ibáye manúic ókkolóre beca beci sáaijjo yó goré. Ar zasé ibáye añárar átor mazé hodún gonzi foóñsaiye. Yíanolla bóli aññí onorár áte áte gonzi gín onorár hañsé aññí foóñsaiyi. Onoráttu beca beci keén lage mani gonzi gín faiyóre? Ji, tuáñráttu gom laiggé né? Ji, bái, murubbi sáb, onottú gonzi gín fai keén laiggé? Beci kúci laiggé. Tóile añárar bái ibálla ekka dua goríba diri zo, incáallah, mumkin. Ji. Ar ki za gorá óibo, তা goijjum. Ji, Huson bái, one ziín gonzi diyó, ziín niki ingilla beci, iín eçé aiccé de beggún other community, especially mani ziín niki tará youth ókkol estemal goré, ar ingilla time to time ehón ítara zasé ingilla kemor bútore ingilla manúic ókkol beca beci powerly manúic, power man, so I give you T-shirt. Tóile ar ingilla beca beci ingilla aró youth ókkol asé, student ókkol asé, tarare ingilla beca beci modot gorá goijjé, ar ingilla beca beci tará daily to daily táibo de ingilla kissú information aró ítara request goijjé, mumkin ar ingilla taralla bóli óre haz gorí zaiba bóli añárar torfóttu acá gorí. Ji, ji, assalamu alaikum wa rahmatullah.